finn devlope avek lafwit ki finn ena e ki finn skandaliz le Privy Council limem. Dayer, le Privy Council finn donn li so tit ofisiel, A Breach of the Duty of Confidentiality. Sitiasion tre malsan. Mo rapel ki ti premie fwa ki Privy Council ti ziz enn sitting Prime Minister. Pou laont de lil Moris. Premie fwa dan listwar di Commonwealth, dan listwar di Privy Council. E nou bizin osi rapel lavoltfas de l'ICAC ki ti viz a afeblir le case du DPP devan le Privy Council. Me enn minis fer eta de lafwit, repran lafwit lor so kont Facebook. Rezilta, Privy Council skandalize, Privy Council limem finn rapel ki ena contempt of court dan sa kalite fwit la, e Privy Council limem finn ordonn enn lanket ofisiel ki, si li abouti, li debous lor enn case de contempt of court.